Düşle. Şehir yaşamının stresinden uzak, her sabah mandalina ve portakal ağaçlarının içinde uyanıyorsun. Bedenin gıdası egzersizlerle enerjiyi topluyor, özel kahvaltı kürüyle güne başlıyorsun. Kendine yolculuk atölyeleriyle içsel huzur ve dinginliğe yolculuğa çıkıyorsun. Doğadan ilham topla yürüyüşleriyle enerjini yeniliyorsun. Doğanın saf güzelliğinde saf sevgiyle kucaklanıyorsun. Koyda serbest zaman, mavi ve yeşilin keyfini çıkarmak. Sen hangi renksin? Hangi mevsimsin biliyor musun? Gerçek stilini ve renklerini bulduğunda yaşamın değişir. Tepeden tırnağa arınma, kendine yolculuk ve yenilenme kampında. Ruh, zihin ve beden bir bütün. Bu kampta arınma ve enerji toplama meditasyonlarıyla içsel huzur, gençlik, güzellik ve sağlıklı bir yaşam öğretisi alıyorsun. Geçmişi ve geleceği şifalandırıyorsun. Bu kampa özel hazırlanan sağlıklı yemekler, dinginlik ve denge reçeteleri. Kendine yolculuk ve yenilenme kampında alacağın çok cevap var. Doğa, güç ve ilham vermek için seni bu kampa davet ediyor.